Halo, selamat pagi seluruh pemirsa dimanapun saya berada. Ini hari Minggu tanggal 25 Oktober 2020. Sebenarnya hari ini ada gubar KSS ke Benteng Pendem Ambarawa, dan ini udah tikung. Terus aku mau berangkat, masalahnya tiba-tiba gearku nggak bisa dipindah. Drifter ini ada masalah. Ini nggak bisa guys, nggak bisa ngoper karena kabelnya nggak bisa jalan. Karena tadi shifter tak tekan-tekan, ini tidak ada perubahan. Akhirnya kan tak lepas dulu kabelnya. Terus ini tak tarik, itu sambil tak utak-utak, ini nggak gerak sama sekali. Ini kesimpulannya kabelnya macet. Yang pertama kabelnya macet kayak rem depan yang kemarin, yang video ini ya. Terus kasus kedua, asumsi kedua masalahnya adalah kabelnya serabutnya lepas, akhirnya mengganggu kinerja. Kalau macet mungkin bisa kita bersihkan, lalu kita semprot WD-40 lagi kabelnya. Kalau serabutnya lepas ya udah, alamat ganti inner shifter yang baru. Oke, ini tak coba buka yang dari sebelah sana ya, karena sebelah sini udah tak buka, udah tak bersihin. Masalahnya mulai dari kabel sini sampai ke depan berarti. Oke, kita buka coba yang depan situ. Oke, dibuka gini. Oh iya, bener guys, di sini karatan guys. Oh iya, banyak kotoran dan karat. Oh iya, jadi asumsinya di sini ini macet, kotor di sebelah sini sama sebelah sini macet. Karena saat hujan ini kan dalam ini kena air, ini semprot dulu. Jadi setelah disemprot dalemannya, harapannya dalamnya ini enggak seret lagi guys, karena WD-40 itu pelumas, pembersih dan pelumas. Oke, bentar, minta dorong lagi biar shifternya keluar. Oh iya, ini udah keluar, ini bisa lihat. Jadi kalau ini tak dorong-dorong, ini kabelnya keluar-keluar. Tuh. Oke. Ini sekarang tak dorong, keluar. Ini harus ditekan dulu, sambil ditekan-tekan biar shifternya keluar. Oke guys, ini ada yang aneh karena biasanya nggak kayak gini. Ini tuh kalau didorong, kabel yang ini kalau didorong, ini kan dari sini ke dalam sana. Kalau didorong itu kabelnya, pentolnya langsung keluar dari sini. Dan ini bermasalah, ini kayak gini. Ini sepertinya bermasalah. Soalnya aku melihat ada yang aneh dari shifternya. Sepertinya ada yang salah. Oke, lanjut, tak usut dulu. Halo guys, karena tidak segera muncul titik terang, karena nggak bisa disodok-sodok keluar, akhirnya aku pakai ini obeng. Buat apa? Buat ngebor. Jadi lubang ini tak bor tadi, tak dorong-dorong gini, tak bor pokoknya sampai jadinya gini. Ini aku buat begini kenapa? Karena sama sekali nggak bisa keluar tadi, buntu. Wah, ini setelah ini bisa keluar.
Ini mau nggak mau aku harus lakuin seperti itu guys, biar ini keluar. Karena masalahnya di sini nih, masalahnya di sini. Jadi sepertinya begini kemarin kasusnya. Ini sepertinya ini tadi keluar jalur, ini nggak masuk ke penjepit shifternya. Soalnya shifternya kalau ditekan itu dia akan muter. Nah, ini mentok ya. Dan ini pun kalau ditarik ulur, kabelnya itu nggak macet. Sepertinya asumsinya kemarin waktu kehujanan dia macet. Begitu tak tekan ini, dia macet. Terus akhirnya kabelnya macet tapi shifternya balik. Terus jadinya longgar. Terus begitu tak up shifting, ini kejepit lagi tapi bukan pada penjepit yang sebenarnya. Jadi dia lepas dari relnya gitu loh. Kayak kalau kereta api dia lepas dari rel, dia keluar dari lajurnya. Setelah itu ya rusak. Coba ya, ini kalau ditekan full, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Oh, cuma 5. Ini pasti ada yang nggak beres. 5. Iya guys, sepertinya ini masalahnya guys. Soalnya cantolan buat pentol ini nggak balik ke atas. Ini nggak balik ke atas, dia masih di bawah sini. Kalau bisa sih nyepeda sih. Kalau hujan-hujan nggak usah nyepeda, karena akan muncul banyak kasus-kasus yang aneh-aneh seperti ini guys. Inilah, ini sepertinya harus tak bongkar shifternya. Oke guys, lanjut guys. Jadi semuanya benar-benar tak cek lagi dari nol. Oke, lanjut pada pembongkaran. Ada apa dengan kamu? Oh, jadi ini kan ada relnya kiri kanan. Ternyata relnya cowal guys. Nah, ini relnya cowal. Nah, ini sempal dia. Ya karena mungkin termakan usia ya. Jadi yang cowalnya itu mungkin ada di dalam dan ganjel. Mengganjal kinerja shifter. Jadinya dia berat ini. Ini perkara yang lumayan sulit. Jadi ini tidak bisa balik ini. Ini harusnya itu sampai atas ini, sampai ke dalam. Ini malah sampai sini aja, kurang ke sana lagi. Oke, lanjut bongkar. Tapi aku harus cari obeng buat buka ini. Bautnya kecil. Oke guys, lanjut. Ini tak buka bautnya pakai peso, seadanya aja. Jadi udah kebuka dan dalemannya seperti ini. Harus tak bersihin dulu ini. Harusnya ini tuh sampai atas ini. Makanya tadi kalau kabelnya didorong, pentolnya tuh langsung keluar. Lah ini kan enggak. Kok bisa ya? Harusnya pentol ini tuh udah di lubang ini. Lubang ini tuh di lubang ini. Jadi pentolnya bisa keluar mulus tadi.
karena nggak bisa keluar dengan mulus ya akhirnya ya tak bor gini tadi. Berat. Lanjut guys, tak bersihin dulu ini. Oke, ini sepertinya udah lancar lagi guys. Coba ya. Oh ya, ini udah balik. Ini udah balik. Dan ini udah bener kesimpulannya. Ya, kesimpulannya berarti ini memang seret guys. Ada part-part. Jadi part-part yang rompal. Ada part yang rompal tadi. Sepertinya ini deh. Ini dia. Sempal. Akhirnya menghambat shifter ini balik, akhirnya makanya nggak bisa balik. Jadi ntar punyaku yang sebelah sini di area sini nih nggak ada relnya ini. Sungguh sangat disesalkan. Ya mungkin nanti akan ada masalah-masalah berikutnya karena relnya hilang ya. Namun mau bagaimana lagi. Oke, lanjut ini pasang lagi kayak semula. Gas. Oke. Udah selesai. Ini airnya udah seperti kayak baru lagi. Pres. Ya, yang penting masalah udah teratasi. Ini juga ada hikmah mungkin dibalik peristiwa ini, karena setiap peristiwa pasti ada hikmahnya. Sempat emosi juga sih guys, karena sepeda mau digunakan tapi bermasalah, terus ada kendala juga kan tadi di sini, dan akhirnya kuncinya adalah sabar, tenang. Karena tergesa-gesa, tidak tenang itu dari setan. Kalau tenang, sabar itu datangnya dari Allah, insya Allah. Ini kok ketoknya salah jalur. Enggak apa-apa lah, enggak ngaruh di kinerja kan. Oh iya, oke, ya udahlah, variasi.
Pokoknya itu tadi guys, pasti ada hikmah di balik segala sesuatu. Intinya kalau kita punya menghadapi masalah, intinya kita satu aja, tanyanya satu, yaitu apa sih maksud Tuhan memberikan masalah ini ya, untuk kita atasi. Oke, untuk kita ambil hikmahnya. Ya guys, gitu aja. Terima kasih sudah nonton di channelku. Yang belum subscribe jangan lupa subscribe. Yang udah nonton ini semoga menjadi referensi apabila terjadi masalah yang sama atau serupa. Intinya kalau hujan alangkah baiknya kita simpan aja sepeda, lebih enak turu. Mendung batal goes enak turu. Karena setelah hujan muncul masalah-masalah seperti ini. Gitu aja, saya Ridho undur diri. Terima kasih semuanya. Terima kasih sudah menyaksikan sampai detik ini. Semoga semuanya tetap sehat, tetap semangat, dan tetap goes. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang belum subscribe silahkan skip seluruh.